Үтүө күн буолуохтун, дьонум-сэргэм барахсаттар! Биһиги бу киэҥ Ньурбабытыгар быйылгы үүммүт сылбыт барыта кэрэни, үчүгэйи, үлэҕитигэр-хамнаскытыгар ситиһиини уонна саамайа доруобуйаны аҕаллын. Ото кылгастык итинник этэн тураммын мин бүгүн эһиэхэ кыбытык тигии кыра сэмэй кистэлэҥнэрин арыйыахпын баҕарабын. Ол курдук биһиги бу Ньурбаҕа төрдүс сылбыт кыбытык тигиинэн араас пуормалаах, көнө сиигинэн буолбакка араас пуормалаах бу паннолары уонна таҥаска-сапка ойуулары дьүһүйүүнү киллэрбиппит. Холобура бу сэлиэчик сытар, бэһилиэчик буоллаҕына трикотаж материал. Онно да бу көнө сиигинэн төрүттэрбит иистэринэн кымырдаас ойуу харыстабыл киирэ сылдьар уонна то бу ойо быһыы ойо быһан олордуу диэн ааттанар. Көхс киһи көхсүн харыстыырга эмиэ тигиллэ сылдьар. Ото бу маннык араас ойуулары мин эмиэ таҥаска Уолаттар таҥастарыгар тигэрбин сөбүлүүбүн. Бу барыта сукунаннан тигиллэ сылдьар. Барыта кыбытык киирэн, холобура буоллаҕына бу кэннин сиигин эмиэ илиигинэн тигэргэр биримээнэ 2 миллиметр курдук таһааран тигэҕин. Бу буоллаҕына холобура эмиэ мохсоҕол бу холобура буоллаҕына ойо кырыйа-кырыйа кыбытыктары тигэн бу ойуу тахсыбыт мохсоҕоло. Онтон дьэ бу эмиэ панно тигэ сылдьабын. Бу панно кэнники сиигэ бу маннык көстөр. Эбэһээт бу тигэр сиикпитигэр призелин өтүктэнэр уонна оттон эмиэ ойо быһан бу төгүрүк пуорманнан киирэ сылдьар. Онтон бүгүн ити холобура буоллаҕына эбэһээт бу тигэр сукунаҕа эбэтэр ити трикотажка призелин өтүүктэнэр, оччоҕуна буоллаҕына пуормата тигэргэ үчүгэй буолар уонна буоллаҕына ото биһиги төрүттэрбит барахсаттар бу кыбытык тигии диэн киллэрбиттэрэ ханнык даҕаны норуокка суох. Ону бу кинилэр бу кыбытык тигиилэрэ бииринэн ойууну чуоккайдаан көрдөрөр, бииринэн сии көрдөрбөт. Бу холобура бу ойуулары барытын биһиги илиинэн тигэбит. Уонна ол илиигинэн сиигин буоллаҕына отой массыына да сиигинээҕэр массыына саамай кыра сиигин курдук тигиллэр. Дьэ бүгүн мин буоллаҕына ити бу формалаах көнө сииги буолбакка формалаах кырыллыбыт сииктэн көрдөрүөхпүн баҕарабын хайдах тигэри. Бу маннык формалары буоллаҕына кумааҕыга уруһуйдаан баран киэм оҥостобун. Киэп оҥостон бу ол киэбин быһыытынан суруйан бараммын кырыйабын. Билигин мин буоллаҕына бу кыбытык тигиибит буоллаҕына сукуна таҥаһы эбэтэр ото били кыбытыкка туттар материалгын материалга 45 градуска сууйу быһыллар. Оччоҕуна сыыллыбат. Аны буоллаҕына бу тигиэм иннигэр бастаан бу кыбытыкпытын бу манна тэннии тутабыт. Бу тигэр таҥаспытыгар тэбистэн гына тигэр өттүбүтүгэр онтон буоллаҕына дьэ ол тиктэхпитигэр кыбытыппыт бөттүгэр үчүгэй өттүгэр чорбойон таххар о чорбойон таххабытын бу маннык кыптыыйынан мин кырыйарбын сөбүлүүбүн бу сөмүйэҕитинэн сииккитигэр бигии тутан баран Курдук кырыйан бара тураҕыт, дьэ ол барбыккыт бу маннык. Буоллаҕына биримээнэ быыһыпканы кыбыппыт курдук таххан кэлэр. Билигин бу пуормалаах тигиини көрдөрөрбөр мин эһиэхэ ортоку кыбытыга хайдах халҕанарын албаһын көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу буоллаҕына саппытын хаҥаттан тигэр буоллахпытына 2-3 сииги төптөрү барабыт. Иннэбит буоллаҕына хаамай били аҕыстаах тоҕустаах биисэри тигэр синньигэс иннэ буолар. Бу саппыт төбөтүн маннык сөмүйэбитинэн эмиэ баттыы тутан баран төптөрү дьэ баран бу хатыйа тигэн дьэ төптөрү барабыт. Бу буоллаҕына сииппитин буоллаҕына ити аата түммэппит. Курдук дьэ төттөрү баран ититиппит сирбэр тиийэн баран дьэ төптөрү эмиэ тигэбин тигэммин бу саҕалаабыт сирбэр тиийдим. Саҕалаабыт сирбэр тиийэн бараммын дьэ бу массыына сиигин курдук буолбакка арыы хатыйа иннэбин угабын типпит сирбэр уонна эмиэ 2 миллиметр курдук дьэ бу курдук тигэн бара турабын. Хатыйа уган иһэбин, оччоҕуна бу сиигим булан оһугуурдук таххан кэлэр. Онтон билигин мин бу төбөтүгэр тиийэн кыбытыгым бүтэригэр хайдах халҕанарын эмиэ кыра албаһын көрдөрүөм. Бу дьэ кыбытыым бу бүтэн хаалла. Ону буоллаҕына мин кыбытыппын буоллаҕына бу халкыырбар маннык эмиэ косую хаалларабын төбөтүн. Бу мантым эмиэ косую буоллаҕына бэттэх ордо сылдьар. Дьэ онно буоллаҕына бу хилбэһиннэрэ бүк уурбакка сыһыары анньан ууран кээһэбин уонна буоллаҕына дьэ тигэбин. Бүк уурдахха буоллаҕына били халыҥаан хаалар, онньакынан били халҕаммыта көстө сылдьыар сөп. Ол иһин ити косую быһан бэйэ-бэйэтин Илбэһиннэри ууран баран халхаан тигэбин. Бу пуормалааҕы дьэ бу курдук тутан тигэбит. Холобура буоллаҕына били сыыһа-халты барыа диэн бу курдук буоллаҕына көтөн биэриэххэ сөп били туохпут сукунабыт буоллаҕына ойуутугар сөп түбэһиэ суоҕун сөп муннуктарыгар. Ону буоллаҕына билиитэ илииннэн көтөн туохтуохха сөп уонна үксүн мин буоллаҕына холобура буурдук булаакканан туттаран кээһэбин. Тиийиэхпэр дылы угуурдук. Оччоҕуна буоллаҕына оруобуна буурдук илдьэр тээн. Дьэ ити халхааһыны көрдөрдүм, тигэ түһэн баран бу халхаабыт сирбин кырыйан көрдөрүөм. Халхаммыта көстүбэт буолар тиктэхпитинэ. Кыратык бу бара түһэн бараммын бу ордук дьэ кып-кыратык массыына сиигинэн кыра массыына иһиигинэн дьэ бу хатыйа уга-уга бу бэйэм диэки өттүн оруобуна иннэм таххабыт сиринэн таһаарабын. Онтон ити Тас өттүн була буурдук тикпит сирбин арыый хатыйа угар. Оччоҕуна буоллаҕына кырыйбыппыт да иһин, бу сииппит көтүллүбэт, көтүллэн хаалбат. Дьонтон була холуора бүтэр сиигин бүттэҕинэ эмиэ бу бачча хаалбытын кэнниттэн Бу муннугар дылы баран баран эмиэ төптөрү кэлэммин дьэ кырыйан кээһэбин. Бу бүтэр бүтүөр эмиэ түмүктэммэт. Билигин ити тугу көрдөрүөм халҕаабыт сирим хайдах таххан кэлэрин. Дьэ бу халҕаммыта биллибэт көстүүлэнэр. Маны иистэнньэн дьүөгэлэрим, кыргыттар бу тэттик кыракый сүбэлэрбин иискитигэр туһанаргытыгар уонна иискит барыта табыллан бу киэҥ Ньурбабыт талба талааннаахтара дьүһүйүүгүт барыта кэрэ уонна ыраас буоллун. Үтүөнү кытта манан мин кыра тэттик сүбэлэрим бүтэр.